The Dashboard. The Dashboard. The Dashboard ndi program yomwe tidziyeza ndatsogolera boma, amipingo, amakampani komanso nzika za dziko lino pofuna kuyika chilichonse pa mbalambanda. The Dashboard idzifukula zonse zobisika ndi kuonetsetsa kuti adindo ali ndi choyankha ku mtundu wa Malawi. The Dashboard pompano pa Luntha Television. Luntha TV kubweretsa luntha nyumba mwanu. Polisi moyo mutima mwanga mumadzaza mafuso komandi matinanga ndikafusa kwa ndani kuteka ndikafusa umwewo handi kwizinga mafuta mene polisi kukumana nawo kodika pena iwo akukondwa nawo anenere sakukondwa nawo anenere sakukondwa nawo. Tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema wa Luntha mprogram imene ya The Dashboard kuyamba malingana ndi zimene takhala tifotokoza pamudzi pano kuti tikhale tili ndi program imene iziwuluka Saturday, ndipo lero nchiyambi chathu chonena kuti tikulandireni konse kuti kodi mwaswerako bwanji. Ine ndine Moses Magawa chidzukulu chawo cha Chilembwe. Mafuna ndilandire achikulire kuchokera ku Mtakataka. Tikulandireni choyambirira. Ine ndathokoza kwambiri Moses. Tizikhala tuli mozi program ino. Yes. Kuzukuta komanso kuunikira zimene zinthu zili pa ground. Timafuna titatero kuti ku Mtakataka choyambirira anthu mumapatsa kumoni. Ayi ndithu kumeneko anthu ali bwino. Ifenso tachita mwayi kuti ndife adzukulu azungu. Kodi ino yonde adzukulu azungu. Amenewa ndi abushe chagomerana chisale. Adatisiya koma mdzukulu awo ndine. So iliyo mukamachula zoti ayi ife aku mdzukulu wa Chilembwe musona ngati kuti ifeyo ku Mtakataka kuti libe history ya. Ayi kumbali yambiri otsogola ndife. Chifukwa kale mdziko muno timachita chuti. Chifukwa cha Chilembwe. Ndimadziwa kuti pali chuti inakene chitika mwangozi motero. Kulakula kwanu kuyamba choncho. Chuti ya ngozi motero. Chifukwa malo tikamapita kumene mukukamba inu kwa Chilembwe kupya yemwe. Chimene chimadidetsa nkhawa kwambiri. Ndi bridge limene munayika popita kumeneko. Ka bridge kali kodutsa ng'ombe munaganiza bwanji? Ngakhale truck singadutsa pamenepo izo nzomve mali Mbombwe River ape pani ndi pamene ndithu ife pamene paja timanyadira kwambiri chabwino ndipo kumene kuchoka mbiri ya dziko lino. So ife tikuthokozeni kuti tizikhale mozi program ino. No, ineso ndikuyamikireni kwambiri ndithu wawo komanso koposaposa tayamikire anthu amene chidzulo chino tili nawo limodzi pano kuti titambasule limodzi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Tinene pano mosapchatira kwenikweni kuti ife sitili mbali ya chipani chilichonse komanso sitili mbali ya boma kapena mbali ya mpingo uliwonse kapenanso munthu aliyense ayi. Ifeyo tizilira limodzi ndi amene akulira komanso tizisekera limodzi ndi amene akuseka. Ndipo timafuna titsindike pa mawu anu kuti nthawi imene mawu amamveka kuti The Dashboard inali 2025 makamaka chama 16 September. Yes. Kumalowera kuno. Anthu ena adadana nayo Dashboard, ena namwemwetera. Ndeti mati tilonjeze kuti Dashboard ili ndi kuthekera kuti wina akhoza kukhumudwa nayo. Ili kuthekera kuti wina akhoza kukondwa nayo. Koma tikunena kuti zokhazo zimene zikuoneka mdziko muno zimene ife tizikamba pano. Ayi ndithu kwa amene muli ndi mphatso yokwiya nafe chitani motero.
komanso kwa amene muli ndi mwayi osangalala nafe tiyeni titero tizipita chitsogolo. Dashboard yabwera kudzakhala ndipo tikhale tikufotokozerana bwino za mmene tiziyendera kumalowera chitsogolo. Ndipo choyamba chenicheni akalendiza timafuna titaunika kuti from 2025 padachitika chisankho mdzikomuno ndipo boma linasankhidwa ndi Amalawi. Tikambe pang'ono zimenezo koma timafuna titaona kuti padali kalikiliki wa zipani nthawi imeneja. Pofika tsiku la lero tikaunika pa dashboard kodi tinene kuti zipanizi zili ndi moyo chimenechi chimefuna tiunike. Tikayang'ana pa dashboard zipani zonse kantima kakugunda bendithu kantima kakugunda ndithu chifukwa tikatengera njovu ziwiri zikuluzikulu zimene zidalimbana kwambiri nthawi imeneyo ngati DPP komanso MCP. Ndiye kuti amene adayesetsa kuti mpaka papatize pa khomo lopapatiza ndi DPP. Imene tikuyankhula pano ndiye kuti amene ali pa chiwongolero ndi a DPP, boma la DPP. Koma amene analowa mu chaka chino kumapita kumotsimphina ndiye kuti ndi a MCP. Ndiye kuti mwachidziwikire mabala otero alipobe. Mabala amenewo alipobe zimaoneka kuti chisankho chimalezeretsa ndithu. Chimaledzeretsa. So mukamaona zochita zina za MCP kaya mipungwepungwe kaya kusalwerana kwina umwe kuchitika ndi kamphavu ka chowawa chitachitikacho kadakalipo. Kodi poyambirira tinene kuti pali mpungwepungwe ndakumva nikamwa mwanu munakola. Ndipo chipani chilichonse zikachitika zimenezi palibe amene amapulumuka. Kumakhala ndithu zina ndi zina za mkatikati momwemo zina zomuonekera kunja kuti inu mwalawirira tadikirani kale tuone kuti nthawi iyende motani. So zimenezo ndithu sizilephereka. Ku MCP zilipo sitingabise pano komanso ku DPP ziliponso ngakhale ku UTM ngakhale ku Matijani ukukuli awa achitatuwa afodi ziliponso. Palibe chipani chimene pano patikhoza kunena kuti zidakali pabwinobwino yayi ayi ndithu adakadzandira. Kukumvani mukulankhula ndiye kuti pali mafunso ambiri amene ndithu tikhoza kunena kuti ngati nzika nazonso mwina nkukhala ndi kutambasuka mwapaderadera. Posachedwapa tinali ndi zochitika zimene timati mwina kapena tiyaona tsopano achakwera akuyenda ndiye adabwezedwa ndi utsi. Ndikhulupira mukumbukira zimenezi. Nkhani imene chitidaiona. Tinene kuti zimenezo zikutanthauzira kuti achakwera ndiye kuti mwina tikhalabe tikuwaona ali kuseri kwambiri sankaonekere. Sitingatero kwenikweni. Musayiwale kuti kayendetsedwe ka zipani sikafanana. Sitingatene kuti chifukwa chakuti apita Mutharika ataluza chisankho cha 2020 adakabindikira ndiye kuti achakweranso abindikire. Tikatero ndiye kuti matheory akufanana. Aliyense amaona kuti kodi ineyo mmene ndilili ndiyenda motani kulowera chitsogolo. So ena akumatera kuti yayi khani pasi za nyumba umu zimene akoza apange ziti zimenezo. Ukuso zimene akoza apange zimenezo. Kungoti chimeneno anthu atchera kwambiri kumbali MCP atchera kwambiri upangiri umene achakwera ayambe kulandira kumbali yauluzayi kumbali yotsutsa bomayi kuti kodi upangiri umene achakwera adzilandira ukuku ukhala ofanana ndi umene ankalandira ali mboma. Chifukwa ngati upangiri wake ukhala ofanana ngozi ilipo ngati upangiri umene ankalandira ali mboma akhale akulandira upangiri omwewu panopa ngozi ilipo. Upangiri umene tikufotokoza pano mbuyo umu sadachite bwino chinene kuti ndi upangiriso umene unapangisa zimene boma sayendetsa ndi munthu mmodzi. Ngakhale kuti patsogolo pamakhala president alipo ena amene amatha kumpanga ko vice president uja kuti musadandaule tili bwinobwino. Ena amadzuka nkuzaona okha ena amangodabwa zikuchitika. Koma tikaunikira bwinobwino zinthu zina ziganizo zina zimene president amatha kuchita zimachita kuoneka kuti amulakwitsa president apa abola zili bwino. Chifukwa musayiwale kuti kubwera kwa matipate ati democracy chani zinasulutsa mphamvu
za upresidenti zinatsulutsa mphamvu za anthu zimasiyana ndi mayiko amene izamati inu tichitabe izi tsono kunoko umapezeka kuti ukatututse mutu ndito anamiwa abweretse chibonga kuti pachakula anamiwa ukatutere kuti hi awini osati awiniko koma titi kodi pachali dzina lawo lenileni lapansongo la awiniko lindi la kumadrama Aboni Kalindo lawo ndi Aboni Kalindo ukatutere hi so abo maja kaya olamula kaya otsutsa amakhala bendi maganizo pachatu kuli awa so zonse zimathandizira kuti either achite bwino kapena abwelere mbuyo tsono mundikumbutsa nkhani za amabungwe nde munduza kuti amabungwe asalankhulepo kanthu kulankhula kwawo nkumene kumayika pasikelo mtsogoleri amene alipo nthawi imeneyo kuti awawo akayankhula zipanga affect bwanji boma ilo nanga awawo akayankhula zipanga affect bwanji boma ilo so muone kuti panopa as it is now ndiye kuti almost 70 or 80% ya mabungwe amene alipo panopa ali mbali ya boma mabungwe amene tisaname ambiri amene akumayankhula mwamphamvu panopa ndiye kuti ndithu zimachionekera zoti palibe oti akhoza kugwedeza bwinobwino padakali panopa tidakasakasaka osati mwangodana nawo so palibe angakweze dzanja kuti ineyo ndilipo ndiupanga za aliyense palibe funso nkumanena kuti nchifukwa chani muganiza choncho akaleti sindikuganiza choncho koma tikuona choncho tikuona choncho kuti padakali panopa palibe amabungwe oti akumabwera ndi kupancha nditu panchi yabwino anthu kumati ali mbali yathu basi tiye tizingochita mwantchito zomwezi kumanchita mwantchito amalawi etu ochuluka ndamene akuonera ngutsatira ndikufuna kuti aonere kumene. Are you trying to mislead them kuti anthu amabungwe sakuwayimirira? I think amabungwe wakwena achite bwino kuti awayimirira anthu. Nobody is misleading them. Koma anthu andi chundisangalatsa kwambiri masiku ano. Amalawi pano akumadzipanga upgrade pafupi even ikayankhulira kwawo kakumaonetsa kuti ngakhale munthu wakumudzi sungampusitse. Munthu wakumudzi akumadziwa chimene chikuchitika kuti anthuwa khangati apa zikuterete. So akumadziwa ndithu kuliunikira boma lija pawo kankumaona kuti apa chochitikachi atinamisa kapena chochitikachi ndi champhamvu akumadziwa. Timaganiza kuti kupeza pali zambiri zoti tizionekire. Mwafotokozako mgwedegwede mwina mpungwepungwe umene ukumaoneka mzipanemo. Yes. Koma timatiso titafunsana pano kuti boma likulamula tipitako kumeneko. Yes. Koma kuli chipani kumeneko ndi chipani ndi chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Tikumatha kumamva mwina wachiwiri kwa mtsogoleri Dr. Jenansa akuma fotokoza mwina mmachalichi kodi zimene zikutitanthauzira chani? Poyamba chimene ndingakambe pano ndimafuna ndikuwuzeni kuti tikayang'ana zipani zonse zimene zili m'dziko muno chipani chimene chili ndi anthu amene adangobadwa ndi mwayi wachibadwa kabadilenso kama ulula chipani chimene chidabadwa ndi anthu amwayi. M'Malawi muno mulibe chipani chimene chidabadwa ndi anthu ena ake ma individuals amwayi kuposa DPP. Mwanankhula choncho chifukwa mukaona anthu achi mukayika pasikelo kuli ma individual awiri ku DPP amene ineyo ndimawasilira kuti anabadwa ndi mwayi kuchokera kale. Mukaona mmene moyo wawo wayendera zimoneka kuti mwayi ali nawo pafupi kwambiri. Kuli achisale ndi agangata. Akuluakulu awiri awa ndi anthu oti anthu akozowanena zambiri. Tonani apo echo koma kuti mwaunike bwinobwino mwayike pasikelo muno zoti mulungu adango waunjikira chimwayi china chake chimene kanthawi kena niwo akajama iwala kayankhulidwe kawo kamaonetsa ngati amayiwala kuti mulungu anadalitsa anthu aja. Amayankhula mokhala ngati kuti mwina wina wake wangu wachotseka ubongo pang'ono ndikuwayikira pambali kuti tapitani mukayankhule izi ndiye tikuyikaniso.
musaiwale zimenezo zonsezi ndi nduna undunawo ngwathu undunawo ngwaife ngati nzika Okay. koma ndifuna ndikuwuzeni kuti kwa amene amadziwa amene munthu mwayuma mupezekerera olo tingoyambira achisale kuyambira nthawi imene adali msitikali kudzayamba kuyenda ndi mapresidenti muona kuti mmene ayendera achisale ndi ochepa angayende choncho zimayendera bwinobwino ndi ochepa mulungu adapatsa chimwayi chimenecho agangata kuti mwafufuze bwinobwino kuyambira ali wang'ono mbiri yawo ngakwathu kudedzawo timati kwakapsya kwakapsya kuti mwaunikire bwinobwino amene ayendera agangata kudzafika pano muone kuti ndi munthu amene mulungu adangowapatsa chimwayi chodabwitsa choti ngakhale munthu woti kaya adavutika bwanji kaya ndi maphunziro kaya adapita kuti mwayi wotero ndi wovuta kuti awapeze agangata kapena achisale koma no zimadzakhala ngati zikuabwezera anthu mbuyo pa zimene amayankhula akakhala pagulu munakamba nkhani apo yokhuzana ndi aya chakwera adadzapita kwina kwake ndi adatsira tiyegas nde mutaona zimene adadziyankhula na achisale pa mkumano wina wake tawatsira tiyegas chakuti zimene zija amene oyankhula ndi mwina udindo wa director of youth basi kuchipani koma udzafika kuti nduna yoti tosefe tudalire iwowo ndikumayankhula zimene zija ndekuti pali vuto ndokakhala nduna ulibe mwayi otukhoza oyankhula uli ndi mwayi otukhoza oyankhula zomanga kugulu chifukwa wa UTM nduna yawo mdziko munomo ndi achisale aja wa PP nduna yawo ya za mdziko deputy minister wawo ndi achisale aja wa MCP nduna yake ya za mdziko deputy palibenso lero waje si nduna ya DPP iwaje si deputy minister wa DPP yayi moti ineyo ndikakhala ngati munthu mkristu wa mpingo wa katolika ndikamati kuti deputy minister wanga ineyo ndi ndani ndimayang'ana achisale nangakangene inu so muone kuti ifeyo tikuyenera anthu aje tidzadalira kwambiri ndiye tikapita ku funso lanu limene mwafunsa la wachiwiri kwa president yes agenius ndizomvetsa chisoni chifukwa social media ikumaulula zonse zimene zikumachitika mdziko muno munthu vice president sangamanga kukavina mmakwaya mamvinitsa mmachalichi alibe malo enieni kuti akhoza kubwera nkudzayankhula zakukhosi ngati watumidwa kusoza kuti akuyendetsa nawo dziko lino so kumene amapezeka mwayi kuti akhoza kuyankhula ndi kumpingoku nkumina amayankhula zaku ine tunsi kuti ndinopusa muona ndikatuluka mundiva ndikuti ali ndi mawu ali ndi chinthu kukhosi chilipo ndithu china chake choti adzachiyankhula so muganiza kuti pamenepa chikuchitika njani behind the scenes ulamuliro uja uli ndi mopondera mwake pamene paja anthu aja anaoloka tinabwera mu 2025 26 tikupita ukuko koma musayiwale kuti zipani zambiri zimaonongeka zikayiwala zimene zikuchitika pano zili ngati khwangwala akapana fupa nkukwera pamwamba ndiye pamabwera galu pasipa nkumemba nyimbo khwangwala inu ndi bwana inu ndi big khwangwala nde khwangwala akadzango yerekeza kuyankha kuti mwaterepo amakhauri walavula fupa so khwangwala amene asayankhe atingomvetsera olo kugala ziti koma ino ndi big inuyo palibenso okay utatseka pakama so ambiri akaona zoti iwe uli ndi kuthekera kwina kwake mwina kutsogolo amafuna kutayitse chimene iweyo chili chako kulankhula kuti Dr. Jane Ansah the vice president wa dziko lino atayamba asiya zomalankhula m'matchalichi nkulakwa amene watu sakuyenera asiye akasiya zivuta kuti akayankhulira kuti zivuta kuti akayankhulira vice president platform vice president kulankhulako ndi akayankhulira ku chifukwa alisa kudziwa zoti panopa patenga nthawi asanatumidwe komanso mphamvu zina ndi zina zinalandidwa ndiye mugezi kuti akayankhulira kuti ino mundiuza kuti the whole vice president alibe capacity yonna kuti akhoza kupanga msonkhano kufotokoza press briefing something like that ndikuti zopanga ti okha ngati vice president akho zopanga
akayankhule za kukosi nchimodzi kuyankhulira ku chalichi akhoza yankhulira ku chalichi akhoza yankhulira pa press briefing zawo za iwo koma iwo ajawa pa nthawi imene anasankhidwa anthu atatu anasankhidwa limodzi ngati timu kuti azitumikiraso limodzi kugulu andi mukhoza kuona kuti zija ndi makamba za nduna ziwiri zija pakati paso zinachitika ndi wachitatu kwa president iwo ajawa ndi achitatu kwa president atonse tonse amalawi koma taona ni zimene akhala kuyankhula pakati pa anadzayankhula nkhani yoti tavima na feteleza vili kwa mawu nkuyankhula kwa munthu wankulu kumene andi pakati paso anadzaveka pa kamitingi kena kaka kuti tsono ta MCP akamava masairini m'misewu amaona ngati ndachakwera ayi sachakwera pete ndife nkuyankhula kumene amene aja ndatakula kulu kwambiri amene aja so nkutheka mwina ndizandale chabe koma ife tikuwayankhula ngati makolo athu safe tili nazo zochuluka nkhani ndi zimene tikukambirana pano the dashboard ndi program imene Saturday night yonse tizikhala ndithu tikukambirana ndi tutengabe ulendo wathu ochoka ku 2016 chipani mwenena kuti zikupuma zili moyo koma zipwirikiti zilipo ziyangoyango zilipo izo tisabise dashboard ikhala ikutiuza ndi kutiululira mtsogolo ndipo tikhala tikubwera ndi zinthu zimene mwinaso ambiri muzidabwa kuti izi ndemwe zitenga kuti ifeyo pamene taganiza zobwera ndi program iyi we are well connected we are well connected and takozeka tsopano kuti tikhoza kumafotokoza zimene amalawi akufuna timatero kuti 2016 amalawi adapanga chisankho ndipo chisankho chitsopano tili ndi boma ife ndi program yathu yoyamba timafuna titaona kuti mwina akwa mphindi zokwana zitatu boma la DPP limene lidasankhidwa ndi amalawi kuchuluka achakwera adakana izo ndizoona mudziwa kuti achakwera adakana ndipo kuti lero litizikamba zoti achakwera ndi otsutsa boma Professor Peter Mutharika ndi mtsogoleri wa dziko lino zimenezi sitikunena ndi feyo adanena ndi amalawi pa 16 September si feyo ayi so mukambazo ndili mbali yanu kuti amalawi adawakana achakwera funso kumabwera kunena kuti kodi izi zimene zikuchitika mwina pa nthawi ino tikaunikira malonjezano a chipani chimene cha DPP pofika lero about 7 months yadutsa kapena tifulumira kwambiri kuti tiyambe kusanthula zimene achita ma successes awo komanso kuti kapena akadagona ali mtulo kodi tifulumira kulankhula zimenezo ayi sitifulumira mukuona kuti ndi boma limene amalawi analisankha mukakhala phe ndi kuunika kwanu mudzaonetsetse makampani akatulutsa vacancy amati tikufuna ku experience at least 2 years experience kapena 3 years experience lidakakhala kuti boma limene likulamulira panopa ndira odya zaka alibe milandu lidakakhala kuti boma limene likulamulira panopa ndira odya zaka alibe mlandu tidakati panopa likuchita bwino chifukwa choti alibe experience paokha yoyendetsa boma koma DPP kulamulira dziko lino sikoyamba alikale ndi experience yoyendetsera chinthuchi koma tikhozonena pano mosabisa kuti chinthuchi ali nacho pomboni chicho chake timatero kuti pomboni mutati muone mmene zikumayendera zikumaoneka kuti akufuna atayankhula izi pamene amalawi akudziwa izi zikumaoneka pamakhala kusemphana kwambiri pakachitidwe ka zinthu mwachitsanzo atabwera pa 16 September anadzapeza zonse zokonzekera maulimi ndi zina zitachitika kale ndiye kuti chifukwa kulima ku Malawi timayamba patuja ma August mujo kusosa kutere kugulira feteleza kumapita uko so mmene amabwera anadzapeza kuti zambiri zachitika kale komano anadzabweretsa mawu onena kuti zokhuzana ndi mbewu zikhala ngati mama kachimanga chikhala ngati chatsikiratu kuti anthu adzipeze chakudya mosavuta. Can you see kuti ndi promise imene anali nayo? Ndi promise imene anali nayo pachimanga imene sichawo
mulankhula bwaje kodi ndi promise yabwino ndithu moti promise imene chizambo kugwira bwino ntchito mu season ikubwera osati season inoyo ya so pamene paja ndipo funiko pawayang'anitsitsa bwinobwino ife chimene tikupempha ndi chakuti aboma akamachita zinthu azidziwe zoti ngakhale munthu amene sanaphunzire pano pali ndi mwayi odziwa mmene dziko likuyendera anthu apenya kwambiri mungandiunikireko pang'ono kuti pamene tikusuntha dziko likuyenda bwanji panopa tikozonena mosabisa kuti comfortability imene mmalawi amaifuna sinayambe kuoneka nje mukadama nene pacho ngaine ndi mmemo wakonkuno undi mmemo wakonkuno undi mmemo wakonkuno ole inu mmene zinthu zakwelera mtengo mwachitsanzo mutati muone mmene atipipi ankabwera china chimene ananyamula kwambiri chihamala chimene adanyamula kuombera paliwombo pa MCP nkuti zinthu zakwera mtengo nthawi imeneyo ndikuti fuel ali pa 2634 kwacha nthawi imeneyo ndiyo adati ife tikabwera tidzatsitsa makii a zinthu izizi tikwadziwa ndifeyo nde pano fuel uji ali pa 6200 chakuti iyo CDPP pali nkhondo imene kuchitika just know pali nkhondo imene ku maiko akunja uku kuchitika it's not the fault no ndikuyamikireni kuti nthawi imene boma la MCP lidali likulamulira inu simudali mdziko muno nali momo I was here no musayiwale kuti boma la MCP litangobwera kunali covid kunali kolera wa Oktoba kunali nkhondo ndipo maklipi alipo amene ngakhale nduna zofalitsa nkhani panopa ankanena kuti amalawi chonde wina asakunamizeni kuti avutika MCP ku nchifukwa cha nkhondo yakutaliyo akatero kwamba kwake izo nza kampeni ayi sito kwamba za kampeni kwamba za moyo wa munthu izozo ndi za kampeni zimene anthu amalankhula easy zochitika reality chifukwa inu mukamba za kampeni ife tikamba za reality osati tukamba panopa tikamba za reality of life ndiye amalawi sadya kampeni ndipo amalawi sadya ndale ndipo zimenezo even andale wamatuza zimenezo kuti mmalawi itu sadya ndale amadya zinthu zimene zili ngati caution aboma ajama ine atipatsika piro kuti ife tidzimvako bwino modeli chiyembekezo chathu ndi chimenecho atipatse kapiro amanamveka this week anafotokoza ndipo mtundu wa amalawi unamva akunena kuti they are trying akuyesetsa it's a national economic recovery plan NERP imene ilipo kulamula pano kuti chuma chimene chidawonongedwa ndi MCP ndi chimene wakuvutika nacho kuti kudachichititsa bwanji ino simukuona kuti ndi MCP idawononga dziko lino ndimaganiza tisanayankhe zimenezo ndi nthawi imene ndikuyionera mwina bwanji titayikamba nkhani imene tikabweranso tibwerenso posachedwa apa ndipo tikhati kupitirira program ene ya The Dashboard musasunthe tikadali usisufuka pomwe palibe moto pezisingasike komwe mvula kulibe ndine nzika yokonda dziko langa kawiri ndi manena chilungamo ndimatiti kamakala kuyang'ana polisi moyo mumtima mwanga mumadzaza mafuso koma ndimati nanga ndikafusa kwandani kuteka ndikafusa omwewo andi kwizinga mafuta amene polisi ikukumana nawo kodi kapena iwo akukondwa nawo anenere sakukondwa nawo anenere sakukondwa nawo
chilungamo ndimati ndikamakala kuyang'ana polisi moyo muntima mwanga mumadzaza mafuso koma ndimati nanga ndikafusa kwandani kuteka ndikafusa umwewo handi kwizinga mafuta amene polisi ikukumana nawo kodikapena iwo akukondwa nawo anenere zakukondwa nawo anenere zakukondwa nawo. The Dashboard ndiye program imene ndithu mukuyitsatira ndipo timatero kuti tisanapite ku break panali ndithu kufunsana pano ndipo tibwerere kwa inu akalindiza. Yes. Boma limene lilipoli tikulipanga rate 7 months. Yes. Nduna ya zachuma amunamveka abwera ndithu poyera kunena kuti ngati zina ndi zina zikuvuta. It's a temporary measure choyambirira chifukwa boma layesetsa kuyika timisonkho tinantina njolinga choti akonze mavuto a dziko linoli. Njira imene ayipeza kuti akhoza kukonzera ndi imeneyoyo chifukwa ku MCP adasiya ngongole mdziko muno zochuluka kwambiri from 4 trillion to 24 trillion. Nde mufuna muloze chala DPP leroli Ai pankhani mukamba ya mwanavekayi ndinaifa mnaiva komanso ndinaonera zonse kuyambira poyamba mpaka kumaliza. munatsatira Ndinatsatira bwino kopsa. Chimene tingangopempha mama kakuboma motsogozedwa ndi akuluakulu a DPP tatiyeni titsate zimene tikulonjezazo posayikapo mabodza kapena kupakapaka zina ena. mufuna kundiuza kuti mawu abodzawa si mawu amphamvu kwambiri ndipo pali zingapo zimene chinthu chija mukachiunika mmene anakambira muja pali zingapo zofunika kuti mwina patapezeka mwayi woti adzachifotokozereso bwino. Maganizo ndi abwino. Okay. Andisikoyamba Malawi kupereka maganizo abwino kale ndipo mayiko ambiri amatiyamikira kumene. Okay. Kuna nkhani yankhula zokomedwetsa anthu. Ayi timakwanitsa. Okay. Timakwanitsa koma mutati mwaunike bwinobwino anduna mwanaveka pa ma statement amene anaperekaje. Ma statement ena anadzikola pamene paja. Ine koma sinaone pamene anadzikola. Simungaone. Munali busy. Fona kuona muli komweko. Ine naona afotokozera mtundu wa Malawi mmene akuyerera zinthu ndikunena kuti 5 years imene yadutsayi. Yes. Kuli dzenje osati la masewera la mavuto azituma. Yes. Limene ndithu MCP idasiya ndithu mavuto amene. Andi kumene kula MCP ali ndi explanation ya zimene adachita nazo ndramazo. Chifukwa kuchoka pa 4 trillion kufika pa 20 chakuti trillion ndi zindalama zochuluka. Yes. Ndipo ngatataka kuti sakumafotokoza bwino kuti ndalama zimene zadazitani tikhale mbali ya DPP. Okay. Kuti MCP inaona ngadi kumeneko. Okay. Mukundiva kuna bwino metu kwambira. Ukutsatirani. Komano asayiwale kuti mmene ayankhuliramu ndi kuti Amalawiso achera. Fo chimene tiyembekezere ife nkuti ngongole itsike. Isachoke pa 24 trillion. Isachoke pa 24 trillion kufika pa 25, pa 26, tisadzave mawo ndi nkuja kuti ngongole ija yafika pa 30. Fande kuti MCP ndi DPP zochita zawo zifanana. Koma pano tufuna kuti tikamapita kutsogolo tidziva kuti misonkho taponya ija faponya misonkho paliponse. Panado china chilichonse imene niyo mukoza kudalira pa dziko lapasiri achiponya msonkho. Nde tufuna kuti pomalize tidzave kuti Amalawi muli apo ndabweranso ine ngati nduna yanu yazachuma. Mukumbuka ulendo wina ndabwera ndikukhazikitsa program yo kubwezeretsa chuma nchimake. Nde kuti anthu akhale ndi understanding yabwino ya kubwezeretsa chuma nchimake adzanene kuti IMCP anasiya 24 trillion. Anthu ononga kwambiri. Ndama zili kuti kaya zitani kaya ndikuti atizanena ndandu nawo. Koma toona ana Malawi nkhani yabwino imene ndabwera nayo pano. Ngongole ijata kungula. Ndonera panope tili pa 10 trillion. Ndizime tikuyembekezera. Okay. Pamenepo ndi pamene aliyese wachera kuti
chifukwa ngati kukongola nkola kuika ndiye kuti tionerano pamenepa chifukwa maboma amakongola kumene kuyambira kalekale boma lililonse limakongola ndipo limakongola ndi zifukwa zimene likukongolera ndiye kuti IMCP ndi DPP akudziwana ngati andale moti kuti mwafunse kuseri off mic amwanaveka kuti amwanaveka pepani zija zinali za ntchito mumakamba kugulu zija koma takambani niyo ngati wasaiti mukazi kuti ndama zimene zinaenda bani akozokuzani simune version ina koma no panopa ifeyo ngati Amalawi timene tikuyembekezera nchakuti adzabwerenso amwanaveka nkudzanena kuti chifana kamba nkhani ya domestic revenue yes kuti ndalama zimene MRA imatolera 90% ya ndalama zimenezo akumabwezera ngongole anatero kutanthauza kuti ngati 90% ya ndalama zathu akubwezera ngongole ndekuti ngongole ija kuja siliso pa 24 trillion ngasakubweza ndekuti ikunkaibwera kuno eya koma anadzabwerezanso mawu ena amene akuyena tsiku lina adzapangitsenso press briefing fana zanena kuti masalale amene tikumapereka kwa anthu ndi 90% ya domestic revenue mundimvetse pamenepo ndikumvetsera yomwe wanena kuti ndalama zonse tikatolera tiyerekeze kuti atolera 100 million iwaja akumasiyapo 10 million potero ndakutenga 90 million kukabweza ngongole ndekena akadzanena kuti ndalama zonse tikatolera 90% ya ndalamazo ndiye tumapereka kumasalari ndiye anthu akuda kuti 90% imene ichokera patipati osatino zowalengetsa za makobiri simmazitsata fotokozerani anthu kuti mudafa bwanji kupitirira ndi fotokozerani anthu kuti ine mudafa bwanji kupitirira ndi program imene ya the dashboard pitirirani timafuna titsindike zimene mulankhulazi chabwino kunena kuti boma la DPP lisayiwale kuti lidalichita malonjezano good choyambirira tikhoza kuyamikira zina mwa zimene iwo achita chikutha kuona ndithu kuti katundu tuntha MCP I think panalibe control bwino amangokwera choncho yes but this time around umatha kupita cimenti tumbawo ukhoza ulipeza mwezi watha mwezi chimodzimodzi yeah pamenepo tikhozonera kuti zikuyamba kuyenda koma gawo kwenikweni limene likuoneka kuti likutifinya ngati nzika ndiye kuti ni nkhani ya misonkhoyi yapsinja kwambiri moyo ya anthu yes ndipo timatero kuti sikulakwanso kuwakumbutsa DPP pano kunena kuti nthawi imene Amalawi amachita chisankho ndiye kuti ananena kuti this one is the better devil of course manimvesetsa anasi achakwera pambali ndikunena kuti achakwera situkufunani panali zifukwa zoyambirira katundu aungokwera ngati chipilot sizikuoneka bwinobwino mmene zikuyendera panali zinthu zambiri zimene zimachitika mwina talk of mwina nkhani zoti inu mukumbukira adzikwanjeti ankayenda mdziko muno panali zambiri kwanje ajinanamiwa kumakokedwa malaya zimene zija panali nkhani zambiri zokhuzana ndi fertilizer kagulidwe ndondomeko zakagulidwe ka fertilizer kuti kodi muti mumakagula kuti zinthu ngati zimenezo zoti ndi zimene Amalawi ambiri amanene kuti awa tachotse tiyike awa ndipo Amalawi ndiye kuti chiyembekezo chawo nchachikulube padusa miyezi 7 anthu ambakali kung'ung'uza ena ndi ena zinthu zina zimene sakuziona bwino koma timafunanso tinene kuti mwenatu ena samadziwa kuti maganizo anga amenewo sadziwa kuti DPP kuti lowe mboma chifukwa cha mthalikachi minus amthalikachi ndiye kuti pakanakhala mavuto it's better this time around alongosole nyumba yawo tione kusintha tione zinthu zina zachilendo zonena kuti anthu akhoza zasankhabe 2030 DPP kuganiza choncho nkulakwa ndikuyamikireni kwambiri kuti mukuganiza mawu munthu uko panopa tikatengera chikwato sefe tili Malawi mumu pamene kampeni ije matentha kwambiri anthu amapanga compare kuti bora nthawi ya mthalika ije zimateri amachula amati bola amuthalika samati bola DPP pamene ponde apo ndeti kumbutsane anthu asajiro iwa vuto anthu ali ngati pakhosi amayanja dzalero
amati bola Mutharika andi dzina limene lidathandizira kuti ndira Mutharika boma libwere ku DPP ndi dzina la Mutharika tadzangoyesani kuyikapo amagawa pamene tadzesani kuyikapo chipani chagwa pamene kuti pali vuto esona so zimenezo zimene mwina zingabweretsano mipungwepungwe yapanopa kuti kodi muti titani chifukwa ayina apeze dzina la mphamvu fana katengera zochita za DPP ndiye kuti nawonso akuyenera asinthe chifukwa nkhani yazikwanje sinayambire ku MCP mutero mukozo ziliponso zikwanje zina za blue echabwino zilipo zikwanje zina nde tufuna kuti tisamakambe nkhani za zikwanje going forward tisamakambe kuti DPP zikwanje zidatha zimenezo MCP zikwanje tati titaona kuti kodi achinyamata masiku chifukwa ambiri pamakhala ndiwolotse nkutafuni kulankhula zimene mulankhula bwino kwambiri achinyamata ambiri amene amavutika kwambiri kuthandiza chipani kuti chilowe mboma amayiwalidwa zimene zidachitikanso ngakhale ku MCP kumapeza kuti achinyamata amene amavutika ene kumamenyedwa kumene ene kumasala tulo ene kumatani kumapeza kuti ambiri akulira mpaka lero timamva akulira akumadandaula ife adatisiya panali gap between government and chipani so zimenezo ndi zimene anthu amaona kodi muti zoyenda bwanji so pano pamene umakuzanzini kati zimenezo even a DPP mafutu soldiers akwene umakumbukira DPP you can do better and people are watching and this is real taona milandu ina ikukhala ndithu discontinued kudaba kuti chifukwa choti awa ngakuluakulu ali mboma athu utoka kuti siwenda nzikwanje this time around koma what are we doing ndi milandu yoyenera kuti anthu ayenera kuti ayankhe komanso kuti malamulo agwire ntchito koma kudaba kuti ayi discontinued mulandu kuyang'ana ndi ma big fish we need to remember these things kuti ngati tipitirizabe mwina machitidwe athu kuli 2030 ndipo Mutharika nthawi imeneyo sazakhala nawo pa ballot paper icho nchilungamo this is his last term timafuna tipitirire ndi kufunsa kuti Megi kukula mtima pamaso pa Mutharika nchani tuchitika sitinganene kuti Megi kukula mtima komano tikhoza kuti zikali zikopana zikali zikopana pinimbira nathawa mfiti chimene tinganene ndichi tikatengera nkhani ya Megi si nkhani yoti wina achititsidwe manyazi kapena asaveredwe kapena asatani ndi nkhani yoti aliyense akuyesa mphamvu zake kungoti chimene tikupaphonya pang'ono tikumona ngati kuti chifukwa cha president athu Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene ali head wa tonse ndi kuti chimene akamba chicha nobody should challenge him ndi pamene chifukwa anthu akusewerana ku malamulo komweko ine sindingapite nkukanena kuti Megi chokani kapena musateri ndi kuti Megi akayang'ana m'mabuku mwawo akudzaona kuti ifetu ngakhale abwana athu akutilamula izi koma tili nkuthekeranso kuwauza kuti bwana bwanji chifukwa cha izi mutilole tikhalebe konkono so tikhoza kutero kuti sikuti akuchita chipongwe kwenikweni and a president aja lero ali ndi mphamvu zina zoti atakhala kuti sakulemekeza malamulo and advantage imene tili nayo mdziko muno ndiye kuti mtsogoleri wa dziko linolo ndi lawyer that is an advantage chifukwa nawonso kumene aliko kuti mwafunse akozokuzana kuti koma akamba Megi ndizoonadi ine ndili ndi mphamvu yopereka order imeneyoyo koma iwonso ali ndi mphamvu yopanga argue ndi nkhani ya arguments mapepala izi ndi za gentlemen zanthu basi zanthu akulu so if is za gentlemen as a country so zimene kachitika komanso pamene paja ndimaganiza kuti mwina ulendo wina ndza pakambe bwino abwana DPP kuti muione behind the scene muona kuti mwina so sakufuna komwenso kuti Megi ipite ku Blantyre abwana ineyo ndipo ndikukambazi zikozotheka kuti mupite kwa akuluakulu amene amaganiza
bwino zambiri chisankho chimayendera akuzani kuti no we are just playing the games kuti tione kuti kodi pamenepa andi pali zambiri zimene zimachitika tidzakamba kutsogolo DPP aja ali ndi kaganizidwe ka mtundu wina kamene amapangira approach kuzisankho kuyerekeza ndi mene zipani zine zimapangira. So pamene paja ndithu tisaone mwamba zomaona mwamba kuti ati make ayi ndithu akuluakulu aja akudziwa chimene akupanga. So akozonena kuti basi make iyo isiye ikhale kulilongo kumweko, they have nothing to lose. Koma mutu mwanu ndikupempha kuti muchotsemo maganizo oti wina wake wa DPP akhozopanga support zoti make ikhale kulilongo. Iniyo muganizo kuti DPP akhozoti make ichoke kulilongo chifanya. Iniyo muganizo kuti DPP akhozoti make ichoke kulilongo chifanya. It's an executive order. From who? From the president. So tipange touch. DPP tiike padera, a president tiike padera. Chifukwa DPP ndi anthu a DPP. Pamene a president Professor Peter Mutharika ndi anthu atonse a Malawi. Ife libeso tikatengera za head of state ndikuti kumalawi kuno palibeso wina ndi Mutharika. Koma tikatengera members of DPP, they are specific individuals amene ala DPP. Ena nga UTM, ena nga DPP, ena MCP, ena ANDA, ena so ndizosiyana zinthuzi musasokoneza makao. Kudowa kukumveka ngati kukhoza kukhala chipulumutso kuli Mponda Matiki Bambo Napoleon Dzombe mwaitsatira unkhani tathokozeso amepa tathokoze ati bungwe laona za environment. So museka jani ndikuseka chifukwa kumalawi kuno zinthu zimene machitika zimakazomvetsa chisoni. Okay. Timayikana manati mu zinthu zoti tikhozothandizana ndi ifeyo kuti kumfewetsera munthu moyo kumfewetsera ndi ifeyo koma kuti mufufuze kulira kumene kulira Dzombe ndi ma statement amene akutulutsa abungwe ilili pene zomakhanga tizikukhula pali blame game. Napoleon akuti inetu ati mpaka ndiyende maofesi 13 etu ndikankandisa kasaka maofesi 13 atayi ndi kumeneko komanso akuti ma documents wenu operekedwa awo ndikuti aperekedwa ochuluka ndithu chifukwa amafunika akaperekedwa pa masiku aunike akutero mbali ya Dzombe. Pamene mbali yawo akuti ayivuto otu ndi iwo tidawo zotapange izi koma tsono funso nkumati kodi nthemene a Dzombe amakatenga katundu maiko akunja kubweresa ndikudzala chifukwa adadzala kale zinthuzo. Tikuyankhula pano pa zinthuzo adadzala kale chipaipi chimodzi icho nchoti inuyo mukhozo yimirira nkumayendamo mu mpaipimo munapitako ife tikudziwa inuyo kuyimirira ndiyo kuti fertilizer akhoza kupanga ochuluka munthawi within 150 days akuzopanga fertilizer okwanira tonse wina nkumagulisa wina nkumagulisa ndalama zakunja. So chimene chikufunika apa nchakuti aboma la DPP kali muchula boma ifoja ndifuna Dzombe zikuzana bwanji ndi mundivetsetse aboma la DPP amene ali kholo ndikuti aboma la DPP amene ali kholo akuyenera asalowe nawo munzi yango zina zimene zikozomagula fertilizer mwa mtundu wina. Okay. Akuyenera alowe mu ndondomeko yabwino yothandizira kuti fertilizer kamakozedwa ku Malawi kuno achipa komanso adzipezeka mu nthawi yake ndipo njala itsika. Maiko azathu kuchulukana kwa anthu kumathandiza kuti dzikolo litukuke ndipo chitsanzo chabwino ndi China. Kuchulukana kwa anthu si disadvantage ngati mene amakambira anduna zachuma kumati kungoti vuto lake ucheni anthu tichulukana kwambiri kuposa chuma. It's not a disadvantage kuchulukana iya. And it shouldn't be an excuse. No. It's kuchulukana kundiye kwabwinoko ndikumene kungathandizenso kuti dziko lino litukuke msanga. Yetu. So tisamatero yayi kuti pepani tuchuma chikuyenda pang'ono anthu mukuchulukana kwambiri. Tikutecha kuti million. Maiko azathu pa Zambia pompa pali anthu more than ifeyo koma zikwayendera anthu more than ifeyo. Ife lipo chepa 20 chakuti million. Zambia ndi anthu angati ambiri, Tanzania, South Africa anthu ambiri koma they don't blame
ntchito za anthu kuchulukana kwawo kuti chuma ndi no you don't compare kuchuluka kwa anthu ndi ndi chinthu choti tiwene kuthokoza kuti tilipo ambiri tili ndi money power yochuluka. Yes. Tikwene zimenezo zitipatse mwayi oyitana anthu ambiri abwere adzakhazikitse magetsi uyu amazimitsa magetsiyo amene oja amafunika kumuzi utakulu kuolo kundula chala kumene uyu amazimitsa magetsi kumuzi utakulu mupangazi ndi chibwana anthu akuona kunjaku ukateri kenaka athu zona ikafike nthawi yoti anthu adziwombera m'manja kuti magetsi ayaka 2026. No, we can do better. Atamatire to asibambo. Atumawumbira manja ali magetsi ayaka. Nzibambo. Tikutani. Nda panopa bwezi tumakamba kuti magetsi athu adutsakali 1500 megawatts adutsakali. Oti makampani ena akhoza mati 10 kumalawi. Komatu kuyankhula panopa olo 700 kulibe. 700 just 700 megawatts tilibe kumalawi. Kodi tinene kuti dziko lathu lino kumakhala chinkulirano kukula mtima chimachitika njani because tili ndi anthu amene ali ndi capacity ali ndi ubongo ali ndi resources akhoza kugwirana manja ndi boma zinthu kumapita patsogolo talk magetsi talk madzi tukamba za fertilizer pano kudowa uku taonako ndithu awa bushiri amalimbana ndi nyamatoja oimba pachibale pawo anthu ngati amene aja they've got capacity omatha kuona kuti akuthamangathamanga pa ground government nchifukwa chani sinena kuti tabwerani tigwiraneni manja koma aliyense amachita zake nduna zikupanga zake aliyense akushayina mbali yace why we chimechi nchiyani amakawa ndikufotokozera ndikuti dziko la Malawi limakondwera likamapita ku misonkhano yoti president wa maiko osauka least developed countries limakondwera kuti ati ifeyo ndi a president oyimira maiko osauka zomvetsa chisoni kwambiri mwakamba kuti tili ndi anthu otali ndi capacity tili ndi anthu a ndalama zawo Malawi muno anthu amene tingatchule oti ndalama zo ali nazo ali ndi capacity oti akhoza kuthandizira timati ndani awo osati brown koma ampinga jirenaji timati banki yace amabanki yace mene mwangochula kuti ampinga jirenaji mali walaso first name yawo ndi nkhani kuthekera kulipa ampinga njira amabanki yace ndakatundu amene ajofunika kuti apatsidwe ulemu Napoleon Dzombe aja ndi mashini ofunika apatsidwe ulemu Bushiri ujayo ndakatundu look sharp anyamata oti maiko ambiri akakhanda anthu ngati amene aja abwana ndikoza kupatsani chitsanzo cha Japan for example kutachitika ngozi yochitokozedwa ija yokaucha zachina Hiroshima chachani kutachitika ngozi imeneji kunali mafamily 7 amene anali rich families history idachitouzidwe fititapitako akumatiuza kuti tilipe kumamvetsera akuti dziko linoli lidawonongedwa koma kuti likozedwenso there were 7 families amene adakhala pansi kuti tiye tikozenso andataona kuti dziko lija anu akayamba kulikoza America inabweranso kuti anthu akhaga nakoza kukwanitsa okha tikoza kwamangira mangiraso zinadawononga zija so umeona kuti mdziko munomu tili nawo anthu otali ndi kuthekera koma timaponderezana tokatoka anthu alipo ambiri koma tumaponderezana tokatoka kuzolowera umphawi mudzaona kuti munthu wavala suti chonchi akudya nyama sima nyama akumanyamula nthuli imodzi kugwirira m'manja chonchi kumachita chuchuchu zili zambiri itumo kumachita chuchuchu kumatafuna ili chuchuchu mudzadzoza kuti anthu adalemera inde koma ubongo wa umphawi udakalipobe so ndi zimene timachita mdziko muno tili ndi anthu olemera koma umphawi wa umubongo ukadalipo timafuna kuti tidzingokhalabe mu mphawi tidzisambira mu mphawi anthu akuzunzika chifukwa kunena zoona mavuto amene akutichitikirawo sitinganame kuti anduna ena ake akuvutika nawonso ndibodza amanamveka anatero amanamveka akudutsa mululu amanamveka sangavutika nawo mangodana nawo ndipo ngati pali munthu amene ndimava bwino ndikamacheza nawo ndiwo koma amanama pamene popo amanamveka sangakhale nawo gulu ozunzika ngati mene azunzikira munthu amene mbale ya khobwe ankagulitsa 3500 panopo agulitsa 600 kwacha mbale yomweyo ya khobwe sangamve kuwawa ngati munthu ameneyo
alipo anthu oti zinthu zimene panopa season kulibe kumalawi kuno nthawi inoyo ndimene mulima manjanja koma kuti muyende mukaona kuti kodi muti chochitika njani. So pali zinthu zina zoti akoze ndithu ngati mene akambiramo kuti afuna akoze mabala ndi zina, ife pempho lathu nakuti akoze ndithu, koma akachedwa agwetsa ulesi. Anthu amene amalima agwetsa ulesi chaka chamawo sadzalimanso. Tizipeza kuti tukagula chimanga ku Zambia chathu chomwe tizikagula chimanga chathu chomwe chifukwa panopa kuti muyende mphepete mwa mchinjimu kuyenda Lilongwe mphepete mukapeza panopa kuli masikelo akugula anthu aku Zambia akudzagula chimanga chathu chomwe. As we are talking now anthu akugula kumeneko akuyenda nacho ulendo. So tipeze kuti kenaka tipeze kuti alimi athu alephera kulima bwinobwino, kenaka timva chaka chamawo kuti tikula chimanga ku Zambia ngati chimanga ichi sichinganene kuti koma tungakhale mwandigula atu bwana ndine wakunchinji koma tu chimanga ineyo ndine wakudowa chimanga sichingayankhule. So tikwene ifeyo pempho lathu ife taima pano sitikupanga za chipani chilichonse, sitikupanga za MCP kapena DPP kapena UTM kapena Ford kapena Oja Zak ai sitikupanga so za mpingo wina uliwonse. Tikungopanga za mmene ifeyo tikulionera dziko basi kanethera pati. That's the dashboard. Ndipo sitikufuna munthu akuyena afe koma ngati munthu adampatsa mwayi kapena ndi upangiri wokwiya nanga ife tingagwire m'maso mwa munthu kuti usalire. So khani yake ndimene kuti tiyendere limodzi tonsefe tikudalira kumeneko. Pamene tikupita kumapeto within 2 minutes tikhale ufumuka pano ndimafuna ndakufunsani funso komanso suggestion. Yes. Kuti can we suggest kuboma kwadziwisa kuti pa ballot paper nthawi imeneja ndikhulupirira kuti padali anthu awiri. Yes. Tisamaone munthu mmodzi tidzionako anthu awiri. Chipani chonso chidaganiza kuti akhale anthu atatu. Ma-functions ena akuluakulu tisamaone nduna tiziona vice president nkulako kuganiza njo. Tikozotolabe kuti nkulakwa kapena sikulakwa potengera kuti nanga olo president iyo abwere adzayankhule zakezo ola mtume ngati zinthu zosizili zopindulira gulu titani chifukwa musayiwale kuti anthuwa amanena kuti akuteteza chuma. Musayiwaletu austerity measures akuti akuteteza chuma. Sono inu musayende tuteteza chuma, president iso abakhala tuteteza chuma awonso koma kuti tifufuze mmene nduna zina zikuyendera. Tikuyankhula panopa nduna ina yake pangakale over 30 trips kuti umene njeko. Yes, kupita maiko ena. That cannot be possible. Zikuchitika dzikomo. So tikuyenera kuti tione kuti kodi maulendo amene akuchitikawa sakuononga chuma. Wina akananena pa program ina kuti kodi nanga ola atati apita pamponera apa nduna ziwiri ola zitatu zimakhala zaononga ndalama. So funso nakuti kodi ndalama zimene akusungazo akufuna zigwire ntchito yanje ngati sizikuthandizira kuti munthu adzipuma bwino ndi moyo wake. Zingati mafunso amene amaponyedwa kuma target kupezana kuti munsewu muli target koma nsewu umene uli target ndi umene uli ndi mapotiko ndikudabora kodi mwati ndasiki target ili nsewu omwewo mapotikoso ndikumbuka mbuyomu president akuchokera Blantyre akubwera anadzadandaula kuti sototunse unoda ndaulawo bwana ndiuja kulima target awiri uja. So chonde ogwira ntchito za boma tisayambe ndifeyo kugwira ntchito mwenje bwana kuti atsogoleri athu aoneke olephera. Tiyeni tathandiza atsogoleri adzigwira ntchito iwo adalonjeza kuti atumikire anthu zimenezo tiyathandize ndifeyo tikatero ziyenda bwino. Pamene tatseka sopano program imeneyi timafuna tikuthokozeni kwambiri koma ndinali nufunso lomaliza koma ndikuti ni nthawi yathu yatheratu because tikunena kuti boma lilipoli lidachoka pali president wina. Yes. President adachoka ndoti ali mchembekezo bwino andi kumene aliko ayang'ananso mpando kuti omwewo ndiye pafunika kuchita moyo changamuka ndithu chifukwa
wina amachoka wina nkuta ndikulowa chimene chidachotsetsa iwowo chikozo chotsetsaso inu. ndikuthokozeni kwambiri Kalindiza. Ambuye akudalitseni. Amene wandithu ndi bambo Robert Kalindiza kuntakataka kumeneku iwo mchidzukulu cha ife mzukulu athu agogo athu ndi mzungu muchitatu bambo Bushe chisale chagomerana amene wanatisiya koma ife agogo athu kwathu kuntakataka kumuwa ndi mzungu. Inu mwatalanu ndachilembwe ine ndi mdzukulu wache tidzakamba tsikulina zimene ndithokoze kwambiri kuti tonsefe tatsatira program imeneyi. Tidzakhalanso tili pano Saturday kuti tizaone kuti the dashboard yatibweresera zotani. Tikunena kuti imeneyi ili nkuthekera kunena kuti wina akhoza kudandaula koma musadandaule, imene ndi dashboard. Chifukwa chake muzikhala pamenepo 8 o'clock mpaka nthawi ino. Tithokoze nzathu pa makina amene ndi Gerald Katsonga wayesetsa kuti tilankhulane komanso tigwire ntchito limodzi madzulo ano kufikira tsiku lina. Zimene talankhula pano tikunena kuti zimene zili ndendende mukazungulira nkuzipeza mupeza kuti ndi zoona ndithu. Ine ndine Moses Makawa, mukhale ndi usiku opambana. Babayi. The Dashboard. The Dashboard. The Dashboard ndi program yomwe tidziyeza ndatsogolera boma, amipingo, amakampani komanso mzika za dziko lino pofuna kuyika chilichonse pa mbalambanda. The Dashboard idzifukula zonse zobisika ndi kuonetsetsa kuti adindo ali ndi choyankha ku mtundu wa Malawi. The Dashboard pompano pa Luntha Television. Luntha TV kubweretsa luntha m'nyumba mwanu.